أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني ويفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Жакъад РабигӀул-аввалалъул ахирисеб къо бугилан абун хӀадурун букӀана аварагасул гӀумруялдасан бицине. Цинги жакъад РабигӀул-ахиралъул тӀоцебесеб къо бугоха, нужеда дагӀба бачӀун аварагасул гӀумруялъул бицинеха. Доб аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀеж гьабизе ине вугилан абун хабар биччайдал, доб аварагасул шагьар Мадиналде рачӀине байбихьула аза-азар чиха бусурбаби. Цо-цояз абулеб буго, 90 000 гӀанасев бусурманчи бакӀалда вакӀаранилан абун, амма гӀемерисел гӀалимзабазул тарихалда рекъон, гьеб бакӀалда 40 000 гӀанасев чи вукӀун вуго аварагасда хадув, гӀалайгьиссалату вассаламасда хадув, ахирисеб хӀаж гьабизе уневха. ГӀайшаца абулеб буго, радияллагьу гӀангьа, аварагасул чӀужу, гӀалайгьиссалату вассалам: «خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى الحج». ХӀажалде, ахирисеб къо-мех лъикӀ гьабиялъул хӀажалде авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, анилаха 10-абилеб соналъул, гьижрияб ЗулкъагӀида моцӀалъул 25-абилеб къоялъха. Ай, шамат къоялъ, нилъер миладияб тарихалъул абунани, 632-абилеб соналъул 25-абилеб январалъ кколеб буго гьеб. Гьанже Мадиналда къаде какги бан, Бичасул авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀежалде ине къватӀиве вахъуна. Мадинаялда жиндирго бакӀихъ имамлъи гьабизе аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, Абу Дужанатги тола. Цинги Зул-ХӀулайфат абулеб бакӀалде щведал, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеб бакӀалда сордо бала. Нахъисеб къоялъ радал аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, асхӀабзабазда абула, ТӀадегӀанав Аллагьасул вахӀю рещтӀанила жинде, гьаб баракат бугеб жаниблъиялда какги байила ва хӀежгун гӀумра цадахъ бухьейила гьеб бакӀалдасайилан абунха. Гъол хӀеж гьабурал чагӀазда лъала гъоб Зул-ХӀулайфат абураб бакӀ хӀеж бухьунеб бакӀха. Доб жагьилаб заманаялъ доб гӀарабиязул цинги кӀудияб мунагьлъун рикӀкӀунеб буго гъоб хӀажгун гӀумра цадахъ гьабизеха. Гьаб бакӀалда Зул-ХӀулайфат абураб бакӀалда аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассаламасухъе, вахӀюги рещтӀун, гьеб бакӀалда гьеб хӀажгун гӀумра цадахъ бухьизеги бегьизе гьабун буго. Гьанже аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеб бакӀалда черх чурана ва гьуинал махӀалги гьарун, ихӀрамги ретӀана. ХӀажгун гӀумра цадахъ бухьине ниятги гьабун, жиндирго Къасва абураб вараниялдаги рекӀун авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, Маккаялъул рахъалде ана. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, сапаралда вахъун микьабилеб къоялъ гьев Зу ТӀуван абулеб бакӀалда щвана ва сордо базе гьеб бакӀалда чӀана. Гьанже нахъисеб къоялъ, ай, ЗулхӀиджаялъул 4-абилеб къоялъ, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, черхги чурун, зухӀаялъул гӀужалъ Маккаялде жаниве лъугьана. Масжидул ХӀарамалде щвейгун, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, тӀоцебесеб иргаялда КагӀба рукъ сверун тӀаваф гьабуна. ТӀавафги гьабун, Ибрагьимил макъамалда аскӀовеги ун, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, кӀиго ракагӀатаб как бала. Какги бан хадуб, Замзамги гьекъола. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, Замзамги гьекъон хадув, гьев жиндирго вараниялдаги рекӀун, доб Сафаялдаги Марваялда гьоркьоб хьвадула анкьго нухалъ, ай, сагӀю гьабула гьеб бакӀалдаха. ХӀежги гӀумраги цадахъ гьабулеб букӀиналъ ва цадахъ къурбаналъе хъвезе бачараб боцӀиги букӀиналъ, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, ихӀрам тӀаса бахъичӀого букӀана. Гьанже цадахъ къурбаналъул боцӀи гьечӀезда аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абуна, расги къунцӀун нужеца ихӀрам тӀаса бахъизе бегьулилан абун. Ай, нужер гьелдалъун гӀумра тӀубалилан абунха. Гьанже ЗулхӀиджаялъул 4-абилеб къоялъ авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, Минаялде ана ва гьениб сордо бана. Хадусеб къоялъ бакъ баккун хадуса авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, ГӀарафа магӀарде ана ва бакъ тӀерхьинегӀан гьеб ГӀарафа магӀардаги чӀана. Гьанже Ибну ИсхӀакъица абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, дов Минаялдаги анила, Минаялдаги ун, Минаялдаса хадув ГӀарафаялдаги анила. ГӀарафаялда цинги аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, خطب الناس خطبته التي بين فيها ما بين. ГӀадамазда цевеги вахун аварагас бусурбабазе киназего цадахъ цинги хутӀба гьабунила, ай вагӀза гьабунила бусурбабазе. فحمد الله وأثنى عليه ثم قال. ТӀадегӀанав Аллагьасе кутакаб реццги гьабун, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀадамаздехунги вуссун цинги абунила: أيها الناس، اسمعوا قولي, нуж гӀенеккейила, гӀинтӀамейила нужеца жиндир гьаб рагӀиялъухъ, فإني لا أدري لعلي لا ألقاكم بعد عامي هذا بهذا الموقف أبدا. Я гьал гӀадамайилла, гьаб сонадаса нахъе, гьаб бакӀалда дун киданиги нужгун данчӀвачӀого вукӀине бегьулила. Жинда лъаларила хадусеб соналъ жив нужгун данчӀвалищали абунха. Хадубги аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: أيها الناس، إن دماءكم وأموالكم عليكم حرام. Нужеца цоцазул биял гӀодоре тӀейги, нужеца цоцазул боцӀи кквейги, гьебги нужее ТӀадегӀанав Аллагьас хӀарам гьабун бугила. Нужее гьеб хӀарам гьабун бугила, كحرمة يومكم هذا وكحرمة شهركم هذا. Жакъасеб къоги, гьаб моцӀги, гьаб цинги ракьги хӀарам гьабун бугеб гӀадин, нужее гьеб биял гӀодоре тӀейги, цоцазул боцӀи кквейги, гьебги нужее хӀарам гьабун бугила. Хадубги абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: فمن كانت عنده أمانة فليؤدها إلى من ائتمنه عليها. Щив чи вугониги, жинда божилъи гьабун чияца кьураб аманат, гьес гьебги гьесухъе тӀобитӀейила. Гьанже доб жагьилаб заманалъ букӀарабщинаб гӀадатги жинца хвезе гьабунилан абулеб буго аварагас хадубги. Жагьилаб заманаялъ букӀараб бидул къисасги хвезе гьабуна, жагьилаб заманаялъ букӀараб доб риба кванайги жинца хвезе гьабунила, доб ГӀабдул МутӀалибил ГӀаббасие рибаялдалъун кьезе букӀараб налъиги жинца хвезе гьабунилан абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас. Хадубги абулеб буго гьеб хутӀбаялъуб аварагас: أما بعد أيها الناس, ле гьал гӀадамалила, فإن لكم, гӀадамалила, فإن الشيطان قد يئس من أن يعبد بأرضكم هذه أبدا. ШайтӀаналъул хьул къотӀанила абадиялъго нужер ракьалда жиндие лагълъи гьабиялдасан. Нужеда гьитӀиналин кколел ишазулъ нуж гьелъие мутӀигӀлъанани, гьеб кутакалда бохизе бугила. Хадубги абулеб буго нужеца гьелдасан нужерго динги цӀунилан абун. Хадубги абулеб буго хутӀбаялда аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, васият гьабулеб буго: أوصى الناس بالنساء خيرا. Аллагьасул рагӀиялдалъун нужее хӀалаллъарал, Аллагьас нужее аманатлъун кьурал руччабазул хӀакъги нужеца Аллагьасукьа хӀинкъун тӀубазе гьабейила. Нужеда тӀадаб бугила гьезие ретӀинеги чӀезе гьабизе, нужеда тӀадаб бугила гьезие кваназеги чӀезе гьабизе. Руччабаздаги тӀадаб бугила нужеда рихарав чи нужер рокъове лъугьине гьукъизеха. Хадубги абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: «Дица нужее Аллагьасул каламги, цинги аварагасул хӀадисги, гӀалайгьиссалату вассаламасул, гьеб толеб бугила жинца нужее нахъе. Нуж гьелда рекъон хьваданани, битӀараб нухдаса къосине гьечӀила». Хадубги абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: «Я гьал гӀадамал, дидаса хадув цоги авараг вахъинеги гьечӀила. Нужеда хадуб цоги умматги букӀине гьечӀила. Нужеца Аллагьасе гӀоло лагълъи гьабейила, къоялда жаниб щуябго какги байила. Рамазан моцӀалъ кӀалги кквейила, нужер боцӀудасан закат-сахӀги бахъейила. Цинги хӀалкӀунани Аллагьасул рукъалде, КагӀба рукъалде хӀажги гьабейила. Цинги тӀад тарав чиясеги мутӀигӀлъейила, تدخلوا جنة ربكم, нуж лъугьине ругила Аллагьасул алжаналде жанире». Цинги гӀаламалъул хирияс аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀажизабазда цӀехолеб буго: «Дир хӀакъалъулъ гьикъидал нужеца щибилан абизе бугебилан?» абун. Нижеца нугӀлъи гьабизе бугила, дуца, дуда Аллагьас тӀадкъараб гьаб дин жидехъе щвезе гьабунила абун абизе бугила асхӀабзабацаха. Гьедин нугӀлъи гьабизе бугила асхӀабзабаца. Цинги аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, зобалазде килищги битӀун, лъабцӀул тӀатӀалго абулила: «Я Рабби, я дир Аллагь, дуца гьалъие нугӀлъи гьабеян», абун. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀажизабазе гьеб хитӀаб гьабун лъугӀарабго, ТӀадегӀанав Аллагьас гьеб бакӀалда аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассаламасухъе, вахӀю рещтӀулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. «اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا». Дица жакъа нужер дин камил гьабуна ва нужее бугеб дир рахӀматги рагӀалде щвезабунаян абураб магӀнаялъул аят рещтӀулеб буго гьеб бакӀалда аварагасухъ, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанжер аскӀор рукӀарал асхӀабзабаздаги гьеб рагӀула, гьеб аят рагӀарабго, ХатӀабил ГӀумар, радияллагьу гӀангьу, ракӀ бек-бекун гӀодулев вуго. Мун щай гӀодулевин гьикъидал гьес абулеб буго, камиллъиялда хадуб мукъсанлъи гурони букӀунарилан абун. Цинги Билал асхӀабас как ахӀула, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, къокъги гьабун, цин къаде как бала, цинги цӀидасан къаматги гьабун, къокъ гьабун бакъани какги бала. Бакъ тӀерхьарабго, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, Муздалифалде уна. МаркӀачӀул какги, боголил какги гьениб цадахъ бала. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, Муздалифалда сордоги бала, рогьалил какги бан, дугӀаги гьабун, бакъ баккилид авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, Минаялде уна. Гьанжер жамаратазде щведал, щибаб нухалъ Аллагьу акбарги абун, анкьго чӀимих рехула. ЧӀинхал рехун бахъарабго, къилбаялдеги вуссун, гьес дугӀа гьабула. ЧӀинхал рехулеб бакӀалда аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, асхӀабзабазда абуна: «Нужеца дидасан диналъул тӀадал жал лъазе тӀалаб гьабе, гьаб соналдаса нахъе дие хӀеж гьабизе щвечӀого букӀине бегьулилан», – абун. Гьанжер гьелдаса хадуб гӀаламалъул хирияс, гӀалайгьиссалату вассалам, жинцаго 33 цадахъ бачун букӀана аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, 100 вараниха. 100 вараниялдасан 33 варани жиндирго квералъ хола аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Нахъе хутӀараб 37 варани аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, ГӀали асхӀабасда абула, дуца хвейилан абун. Гьеб кинабго вараниялъул гьанги белъизе тӀамула. Белъун хадуса аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, тӀоцебе гьеб къурбаналъул белъараб гьан жинцаго кванала, хадуб киналго хӀажизабаздаги бикьула. Къурбан хун бахъарабго, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, бетӀер кӀвалев чи аскӀове ахӀула ва кваранаб рахъалдасан байбихьейин абун гьесда малъула аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Кваранаб жиндир бетӀер кӀвайилан абула, кваранаб рахъалдасан кӀварал расал гьес асхӀабзабазе рикьула. КвегӀаб рахъалъул расалин абуни, киналго Абу ТӀалхӀатие щола. Гьеб къоялъ гӀаламалъул хирияс, гӀалайгьиссалату вассалам, бутӀрул кӀваразе лъабго нухалъ дугӀа гьабула, рас къокъ гьабуразе, рас тӀаса ина гьабуразе цо нухалъ дугӀа гьабула. Гьанже Бичасул аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, ихӀрамги тӀаса бахъун, гьуинал махӀал гьарула. Цинги нилъер хирияв авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вараниялдаги рекӀун, Масжидул ХӀарамалде уна. КагӀба-рукъалда сверун, тӀавафги гьабун, гьениб къаде какги бан, Замзамги гьекъон, Минаялде тӀадвуссуна авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. Къурбан хъолеб къоялъги, нахъисеб къоялъги ГӀарафа магӀардаго гӀадин, гӀадамазе хитӀаб гьабун кӀалъана авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьоб ЗулхӀижа моцӀалъул 11-абилебги, 12-абилебги, 13-абилебги къояз гьединго чӀинхал рехана аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Цинги Минаялдасан ана авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, ва Маккаялдеги Минаялдеги гьоркьоб бугеб МухӀассаб абулеб жаниблъиялде рещтӀана. Нахъисеб къоялъ КагӀба-рукъалда сверун къо-мех лъикӀ гьабиялъул тӀавафги гьабун, рогьалил какги бан, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндирго шагьар Мадинаялде тӀадвуссуна. Хадубги аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, къисаялдасан хирияв аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассалам, Цо нухалъ Бичасул авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, МилхӀанил Умму ХӀарам абулей жиндирго ункъгӀалалъул рокъов вукӀуна авараг, гӀалайгьиссалату вассаламха. Гьев гьенив кьижун ккола. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, макьидаса ворчӀулаго, велъула авараг, гӀалайгьиссалату вассаламха. Гьев велъулев вихьидал, гьелъ ункъгӀалалъ аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, гьикъулеб буго: «Я Бичасул авараг, мун щайила велъулев?» Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго: «Макьилъ жинда цере тӀамунила Аллагьасе гӀоло гъазаваталде рахъарал дир умматалъул гӀадамал. Тахида ханзаби гӀадин, ралъдалъ гумуздаги рекӀун унел ругоанила гьел». УнкъгӀалалъ аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, абунила: «Я Бичасул авараг, Аллагьасда гьаре, дунги гьездасан гьайилан», – абун. Бичасул аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьелъие дугӀаги гьабула. КӀиабизего гьагъадинго авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, кьижун ккола ункъгӀалалъул рокъов, велъулаго ворчӀула авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, кӀиабизегиха. Щай велъулевилан гьелъ гьикъидал, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абуна, жиндир умматалъул гӀадамалила нахъойги гъазаваталде унел цере тӀамунила жинда. Жийги гьезда гъорлъе ячейилан Аллагьасда гьариян Умму ХӀарамица абидал, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абуна, мун гьезул тӀоцевесеб кӀерда йикӀине йигилан абун. ТӀоцесезда гъорлъ йикӀине йигила мун гьезул. Цинги авараг, гӀалайгьиссалату вассаламги, накълулъун санал ингун, Абу Суфьянил МугӀавият халифатлъун вугеб заман букӀуна, Умму ХӀарам жиндирго рос Самитил ГӀубадатгун цадахъ гамидаги рекӀун гъазаваталъ унезда цадахъ йикӀана. Кипр чӀинкӀиллъиялде щвейгун, чодасан рехун хвана гьей. Гьеб сагӀаталдаги Кипралъул шагьаралда гьелъул зияратги бугилан абулеб буго. Гьанже Аллагьас нилъ киналго гьав аварагасда, гӀалайгьиссалату вассаламасда, макьилъ рихьарал умматазда гъорлъа нилъ киналго цо камичӀого гьарегиха. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.